Caah cun biaknak pawl cu thlarau lei kan hruai hna selaw nuncan ziaza lei in vanram kainak tiang kan kalpi ko hna selaw mi pek e nang an yi timi cu pastor salomi tuantu ding nan tampi ko caah an herh bak lo ti ka ruah. Baptist ka si caah cu Baptist principle ning in ka kal. Cucaah keimah zong 90 kum thim lai khan sas ah treasurer an rak ka thim i 83 in Thantlang ka phak ka ti awk tuk khan ka tuan le 90 election lai ah khan ka chuak bak thu sa bak ka tin. A vong um than i thla chairman ka ve than term li ka tuan. Term nga nak lu ding si ah khan 2010 election um lai si caah khan ka chuak bak thu sa bak ka tin. A ruang cu Baptist ka si, Baptist ka dirpi, Baptist principle ka kal. Separation of church state, church and state zul bak. Cucaah cun bata yi pawl hi naingan yi an duh ve si le pastor chuak bak ve hna ngai cu ve hna seh. Salo mei a ruang cu vunṭhan pawl hman pei naingan yi lu an duh si nan vunṭhan chuak u ti um cu bata yi chinchin cu cucu ka pom ning bak si ko timi kha. Kan i lawm. 1993 Working People Daily Newspaper National Convention na biachimmi kong ah hal kan i duh. Cucu zei si ti si ahcun ralkap hi mipi ṭhatnak ca lawngah rian a ṭuanmi le a dir pengmi an si caah 2008 Constitution chung ram hruaitu ah hin special in hmun biapi ngai kan pek hna awk a si tiah na rak chim. Cucucu phunghrampi ah rak ṭial taktak a si. I atu ah hin kan zoh tikah Union Hluttaw ah hin 25% cu ralkap nih an tlaih dih taktak. Home siseh, border siseh, defense ministry siseh an tlaih dih. Cu tikah tamara power cu a ngan taktak. Tulio kan buaipi bikmi zongah a hun cang hoi. Cu si caah parliament chungah hin ralkap an ṭhut hi a hau ko, ramhruinak tungtlang ah an i tel a hau ko tiah na ruah caah maw si zeitindah na hmuh ning si cu rak kan fianh law kan i lawm ko hnga. Ka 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 khun vialte hi a dongh tiang tlamtling tein rak rel cu nan lungpiang ko hnga. A ruang cu 25% nan tel lai timi hmanh kha first term ah 25% tel u. Second term hluttaw second term ahcun 50% nan sawh lai. Third term ah a tel ti hlah u tiah ka rak timi si. Khakha Ringkun thawng nai tama hlun vialte ngai tama a timi vialte nih a hmaan an rak timi si. A dang nih cun NLD nih a tel bak hna hlah seh, an tel cun ralkap in chuak hna seh, a tel hna seh an ti. A cu an chuak taktak ko cu. Na ya tel na ralkap nan chuah dih cu. An ralkap za thupi khi an kaltak le na yin lu cu. An duh na lo an luh tak hna cu. Sian nih cun ralkap hrup a uniform pi he khin a cuh hna seh an ti. 25 telmi kong ah khan. Ka ruat hmanh u. Ralkap hi a tak ngai ti cun na ngai zi an duh ngai le te nan ruh sual lai cu. Atu wan ci chu an piang bi hna pawl khi bu cho pawl khi an duh lo khi. Ralkap chung kan um ko la an ti o an ti ko bu do cunglei an pu le pawl nih ram man a dawt deuh ralkap an so chi ko hna cu. Chuak an ti. Kanmah vun ci pa lila hmanh ralkap uniform he kan party zung ah va kal i mah kan o lio ah hin na na bawng bi chut an ti bak ko cu. Na bo mah hi nang gi phoi bak zat na sala ram hrui hau ram kan dawt hau ti zong cu cun nan tu hna cu atu khi a duh lo min tampi si ralkap i tu parliament cu an chim hna khi ralkap za thu cu tha tuk cu ralkap na za maw ti ralkap bawi si cun an in pawng kam kan hel ngam lo mi cu sentria men men si tung lo mah za thu kal ta kha an duh tung lo atu zong hi zong manu American te hna han ralkap na sang mi ci dam phui si American ah American nih vawlei pi a duh tawk uknak ralkap rawng si cu a duh ah nak seh ti nak rang seh ti a nak cu ralkap cu rong si cu cucaah cun keimah nih mah kha a tel ko soma 25% kha a tel ko first time ahcun second time 50% show ta tel ta ka ti nak cu kan ram hi democracy a thleng seh ti duh si hi kong ah hin ralkap kha nan a tel kho lo timi thit bak a tlei solo ralkap nih ana kan thlah duh ve lo kan ma thleng lai maw ma cu ruah bak hau cu cucaah cun minung cu kan duhmi thil kan tuah tikah hin a caan ah ci ten lem hau a caan ah fung tuk zong hau lai nain Caw hmanh khi fung na tuknak cha cun cite na lem ah nan tlaih khawh lai cu. Salo maw? Cucu um tu ning cang si cu. Cucaah cun atu hin ruan ṭha pa te lu ka di bak ko. First time hi cu. Hlutdaw te na phan na cu. Dutiya te tan ahcun 50 show. Tatia te tan tel ti hlah u. Cucun democracy ca ti cun Kawlmi hi democracy kan i ziak lo hi taktak ahcun. Atu hi democracy kan i ziak nai sai lo cu kan i ziak tan nan ruah sual lai. Zapi chim lo. Khrihfa upa le pastor pawl hman ho ana sin phun a kan hruai min tampi hi nan theih lo cun. Kan i nek tuk hi socialist le raka uknak do kan i nek tuk cu acun kan lak tuk cang cu. Mah ta cun aa nek lomi pe pakhat mah ti tuah ti cu har na si khawh lai. A taktak ngai ti tu ah hin kha democracy phung kan lut cang. Nanmah duh paoh um tu lut ten te van thlah salok kan hngawng kan phet dih la Kawlram ah nan thei lo cun. Nan nih American ta tam cu phan awk le nan duh paoh nan tuai na nan ha or ve a sushi nan ti va cun tha che phunphun nan ti nan duh tawk zalong te nan ho man no na kan nih cu khi ka le ram kan dun tikah hin thinphang thla lo kan maw Zeitik ah dah vei thong chung ka luat i kan phan bu na kan nun aw theih au cu. Cu ta cun kan ram a thleng zok seh aa thlen lo si ko bak lo kan ti. Aa thlen lawnglawng ah hin kan ram dah lai kan ti. Cucaah aa thlennak hnga ding caah cun a tel ve ko khah kan ti. Na ruah awk simi cu ralkap nih ram chiatnak hi an duh ti ti nan ruah. Ram ṭha ve se tin duh si. An uk chung vialte kha peisu hmu um rua le an tuah kho ve bak lo kho ṭha te tin duh ko bu ah cu si cu. I cu caah cun tel u 50% show ti u tiah kan timi khi si. A ruang cu kan ram a thleng seh ti kan duh caah si. Kan ram thleng seh, democracy lut bak sih ti ka duh ruang mah ka chimmi si. Okay. Kan i lawm. Tucu a chim lomi si cang lai. Union Election Commission an rian le dirhmun ning ah MP pakhat a thih maw, aa din ah maw, amah ai ah by election tuah ṭhan siseh timi a um lo. Tulio ah by election tuah lonak hmun tampi a um i a buai ngaingai. Hihi ruah ahcun a fak ngaingaimi si. I an chim hna tikah Union Election Commission pawl nih kan i menh lo an ti i khatakhan by election tuah lo a um. I makhakha zei ruangah dah by election tuah hi a um lo? A herh lo caah maw a si maw si lo le khatakhan va um ko seh nan ti caah dah si? Union Election Commission ah kaa tel lo caah mah hi a let awk ka har ngai. Hei ruat hmanh u kei cu nan zaang ka fah awk ngai ka si. A ruang cu Chin pi ne i Hluttaw kuzile hmanh ka si lo hi aw. Min ka pe lo la ka lo bak ko la tu hi nanmah bantuk bak ka si aw tu hi nanmah nakin fangkhat hmanh ka uak lo hi aw tamat hmanh ka uak lo hi a si lo me. Asa cu bu ahcun kan khua kan ram kan dawt tuk caah si khawh tawk kan chim kan rel peng ve tawn mi sele nan theih awk ah Union Commission ruahnak saluai keimah ka ruahnak fe mu Union Commission ti ti ruat lo ci hi kong ka theih lo ca leh lo ding pi khi sa nain kai chim ko si election tuah ti mi a fawi ti ruat hlah election tuah ti mi har ngai mi si election tuah ti khan Zeidah hal azuk dah har ti si me ke isa me mana me tu me asit ke isa computer lu me ke isa ko machine pawl ve bahu ko machine in pine ko machine in khazain ko machine in myone ko machine thlo siam mu vialte cu hmanh ahcun myone ko machine an va fial chin hnga ding vun than vialte an te kha te fawi te lo cu ba cu phaisa ding ngai mi si cu cu caah cun a men men in tuah si lo. Okay. An ruatu cu election hi vial viam tuah za cang timi dirhmun phak tikah an tuah te ko lai. I tiah ka ruah. Baya kan pa Steven pa tiah tiah ka ruah. La cucaah cun mah kong hi cu vaya va khi fak tuk in ruat duh hna hlah u. Atu tiang cu vaya a litlat mi nih ah um ko zong ah punghman tein a kal peng kho ko rih. Hlutdaw zong kal kho peng ko rih. Hlut le ocho kal kho peng ko rih caah hi tu hi cu nan thinlung ah chia tuk hlah u ti ka duh. Cucu tuan deuh ka ti bantukin keimah ruahnak sawsawh si, commission ruahnak si lo. Kan i lawm. Article 445 ah kum 20 deng a kan uk cangmi ralkap an tuahsernak vialte hi zeimaw ruangah taza cuai khawh lonak ding in ai ṭial. A ngaingai tiah cun ram tampi ahcun hi bantuk hi Truth and Reconciliation timi committee an dir i chimfialnak tuah le liam a herh ahcun liam, nawl a herh ahcun nawlnak hi an tuah. Hi vialte ralkap nih a kan tuahsernak hi hiti hin va um ko seh nan ti caah maw khatakhan nan i ṭial an i ṭial kan i si maw zei ruangah dah si theih kan duh ko. Kan ram dai seh ti kan duh. Minung thisen dor khat man tla ti hlah seh ti kan duh. Ayi khin ruangah minung tampi kan thi hei kan ngaihchia tuk cang. Cucaah cun atu tan ah kei hna ka lawmh cemmi cu kan ram a van a thlennak ah thisen dor khat hmanh luang lo tein aa thleng. A bianabia keimah hi hi ka naupa nih hin van ka that sehlaw a lungfakmi nan tampi lai. Ka u ka nau te an lungfak bak lai cu. Cu a lungfak ko mi nih a van ṭhuat ve tikah cun pei dah kan thi lai. Tuak hau cu. Cucaah khana pawl kha ralkap uk lio chan ah aana rak pi ngai in a sual ngaimi kha tuan deuh cun ṭhohlan in an si cu. Ṭhohlan i kha ralkap pawl nih an phiawh dih hna i cu pin kho cu ngim mi pa macian tian to ta ta tiang thlo dih hna. Bu cho pipi man kha inn sing ve te hna pi khan i pha lo hnan hna. Kha atu a tang mi pawl zong nih khin ram ca het chet te kan tu ve an tuah ve tikah hremnak tampi Laimi kan tong ko. Kanmah zong tampi harnak kan tong ve ko. Kan hmuhmi tampi, kan hmuh lomi tampi. Sihmanhsehlaw khi ralkap rak tuah ciami cozah pakhat nih a rak tuah ciami cozah an cang caw ralkap cozah dah si cu. Cu cozah pakhat nih a tuah ciami kha atu cozah pakhat nih a chuah tikah a van vei than la a van vei than a van thliar than lai timi cu vawleicung ram pumpuluk a hmuh si. Tamara te hna pawl Sandapi le ah Chongsi School le nupi hna cu an tar hna le tabak an kah hna kha zeitluk ngaihchiat a si. Chongsi School hna cu Romania tamara pa kha ṭih ngai kaw a nupi cu ṭih lo bang ko an kah hna thi. Kha kan rak thau. Hlan lio i kum 15 kum 16 hrawng a rak si kum 20 hrawng bia hna kha dua tua an tho than nai ka khung cung hna tazam van cuai hna i an tuah tikah kha Kawlram ah mah ta hmang tuah seh. Zeidah a chuak lai mi ti kan zoh hau cu. A chuak hnga ding kha mah hna dan pek ding nakin a pin ṭhan deuh lai ti kha ruah ding si. Cucaah atu cu a dih cang thil thar in hmun khat kal hna usih. Buaibainak vialte hrial hna usih. Thisen dor kha man tla ti hlah seh. Atu ning na duh sa ding kal te ti duhnak ruangah a si lai tiah ka ruah. Cucu si. Le cuta cu tu ah dai te kan um hna. American tu nan rak dai deuh lo tu ka si. Kan nih cu dai te kan um hna le kan nau le pawl zong kha an rak chuak vak hna le CNF kan nau le pawl hna aka tlan le duh tawk an um hna kan hna kan leng hna bia tho tho kan ruat hna ma cu ralkap hang bia tho tho kan ralkap nih a nuamh ning cu tu hi peace dawh kan si cu nuam tuk cu salom ei peace lo ding lam i hrial bak ding si ti kha kan nih kan duhmi si. Kan i lawm. Atu cu a chimmi kong ah a si ṭhan lai. Hluttaw kuzale hi ram chungah a pehpeh in kum hra um i fehter a si nain hihi hi hmailei ramleng a ummi Laimi tampi kan caah a buai kho caah ti na ruah ca zong a si kho. Cozah theihpi in ramleng cucaah cozah theihpi in ramleng a ummi cu ram chung um ah rel siseh ti biatung na rak dirhmi kha ṭial chih taktak a si. Nain Article 59 A ah tamara a ṭuanmi cu ram chungah kum 20 pehpeh in a ummi a si lai ti a um ṭhan tikah hihi ramleng dohkhaltu hna tamara le MP cu an kham duh caah maw a si asiloah ramdangmi ṭhihphaihnak dah ah dah a ngeih hrimhrim caah dah si na ruahnak theih kan duh ko. Nan biahalmi a sin ta tuk mi lawng te si. Vei pawl i nai ngai khong song pawl finding phun pau ka sala nain ka lawm tuk thiam thiam. Hi tuk mi thuk mi sang nan van ka halmi cu keimah hrimhrim paya ka lawm taktak mu. Asa atu kan phit mi hna zong hi a hmaan cemmi a si lem lai lo. Mu ka kha tu ten cu din in kan chimmi hna si. Ram hruaitu hna hi cucu cucu a si lai timi hi vawleicung nih an ngeih dih. American hmanh nain American tamara cu American ram chungah a chuakmi si lai ti si kha an nei bak cu mu. Kan Kawlram kan tuami Kawlram chung a chuakmi si lai pakhat. A nu a pa zong kha Kawlmi si lai. Atun kan nanmah hi Laimi nan si cu. Asinain Laimi nan si te lo cu. Laimi a sami ko pi kha vawlei cung phu nan nan demi cu US citizenship nan lak US nan nan si cang cu. Mah cun aho paoh kha rammi kan si ko mi ramdang mi kan si kho ti theih bak ding si. Upadi nih. Cun mah ti van ti tikah hin zeidah si ti si cun midang mi tampi nih cun kan pi Aung San Suu Kyi hna an ti ei ti min tampi cu an ti ei ten ruk cu. A ci khan upadi ser tikah hin mi pakhat zoh cun ti phung si lo. Kum khat kum hnih ca zong tuah phung si lo. Ṭam khat ṭam hnih ca zong tuah phung si lo. A chi khan upadi cu ram a hmunh chung hman ding in tuahmi a si. Amah belte herhnak ah zong kha lu ai in lu at lu remh thliahmah ding phung a si. Cucaah cun a chi khan nupi remhnak cross kan ṭheh kha remnak kong kan tel kho. I cucaah mah khakha fak piin theithiam haumi si. Le ramkip te nih anmah tein national security phungphai an nei dih. Dirpimi ngeih dih cio si. Kanmah kan Kawlram zong nih a dirpimi cu kannih Kawlram cu ma ing a cin naingan a simi India le Taluk karlak ah ummi kan si. Pakhatnak ah. Hi India le Taluk hi zeitin um sual ah kan thi bak. Culawng si Kawl Taluk nih hin rak kan ṭhuan ah selaw kan thi bak. India nih kan kan thi bak. Ram mete kan si cu. Kawlram cu Texas pine ti lawng pi si cu American ah American pine sawm ngai Texas pine ti lawng pi si cu. Ram ngan pipi karlak kan um tikah kan ralrin tuk hau ti si. Cucaah cun nan rel si cun a chikhaya mungmu mia chungah khan pomah pahra suru te ka ruah pahra hlek sawm si ka mah chung ka aa telmi cu pahra mi hlek ka fiang ti lo mu vum ko seh mah chung rel te lo mu a donghnak ling sur ko ti la mah khan Kawlram chungah zei bantuk ram ralkap hmanh chiahnak nawl kan pe lo ti kan tel bak kha. A ruang cu tu ah kuku cun nan kan hal lengmang cu ta. Kuku cun te hna pei Tuluk nih ralkap navy chiahnak kan hal. India hna nih hal pa ti bantuk salo mei si kho lo. Fiang fiang ti hi kai kan pupi nan mah US man nih Kawlram ah naval base chiah duh si taktak ahcun si kho lo. Kannih cu pakhat khat khat lei ing a ci dum suan khat lei ing a ci ca ral salai kan lo lai ti khi kan phan kan lo lai ti phan bak si cu. Cucaah cun zeitik hmanh ah Kawlram chung ne me Kawlram territory chungah zeitik hmanh ah ralkap ramdang ralkap chia hlah seh ti bak si ko. Mah nih cun a hrinmi cu mah kha si cun ramdang mi suapheh kan duh lo ti bak si ko. Cucaah ram hruaitu zong hi a sit hman si lai ti si ko. Sit hman si lai. Le hlan lio cun Bu Aung San nih mah hi kong ah tamra tam a khi tamra salo kho a chin cu khi lio chan kha cu parliamentary rule do si kha 47 upi kha parliamentary rule si presidential rule salo hi lio khan be tamra ti um lo mi si kho tamra cu figure so so si taita pawl ta le si pek ding so so khi si power ngei lo mi si. Mah lio ah khan zeidah um ti si cun ko nan chim man na la nan thei la lo te ko. Independent kan hmu rih lo. Independent kan hmu rih lo tikah khin independent hmuh kha duh tuk si cang. Mirang cozah tangah um duh bak si lo. A rannak luat u si ti duh si. Mah ca cun Aung San Italy sa choh te hna van choh tik te hna a rannak an lak hau cang. A rannak England hna khan Sianram te hna telephone van set. Mah tikah khan Sian pawl nih khan an kan kuai ti bantuk phunphun kha van um tikah khan Aung San kha bui ngai te ve. A rak tlung zokzok, sizung zi kal zokzok. Le mah khan voikhat cu tribe na cun a vong ummi upadi kha ser hnu ah van ser bak independent hmu bak mah upadi kha ban bak si. 47 upadi kha. Cucaah atu ka ti bantuk ka ti bantuk khan Longan committee num ve U Chan Thun te hna pawl pi upadi pinya sin pawl num ve kuzale pawl num ve kanmah ngila khan kuzale bantuk kha mu cu hna pawl cu ngila khan kule ti si loin time piu pi piu hlut don ti na time piu pi piu hlut meeting an thu an thu peng ton la kha kan ram in kan kalpi te han thu an chim hna. Khi lio chan kha independent hmuh lai si caah khawngsawng vialte nih an rak aupi mi cu Wuntanu Rekhita tia kan ngeih hau ti hi an au pengmi si. Ho paoh nih chimmi, Pitu Lu Thu zong nih chimmi. Ram dawtnak thinlung kan ngeih hau hi, ram le miphun ca kan tuan hau hi ti kha. Ku cu kan sun lai, ram ca hachate nih na kan khan kan tuan hau timi kha hachate an au khun mi si. Ima kha kha ti an rak au khun lio caan pi ah khan nikhat cu chuncaw an ei hna le chuncaw an van ei khan ah khan an rak luh ṭhan ah khan capo an sai hna rawl ten rawl van hin an nuam ngai hna cu kan bo khim cang ti lamah khan capo an van sai hna lio ah khan meeting thok hlan lung ah khan pakhat pa nih a tho i nga ro wun ta manu nai ro bu wun sa me lu me ti kan rawlṭam tuk rawl hi thot ca khan mu wun sa be lu ro me ti kha a chim ti cu mah kha an van chim lur mau cio le cun sa be lu me ti me ha chata an capo nak khan ai nei ni khek cio ti kha si ma cun bu song san rak lut te bu song san thei cho a thei van lut tikah cun a ti mi cu ve kong ba sa bio le ti sa ko cang bu song san ca pit ta tuk cho minung hi ve kong te na u na pha te ma te na chim hmang kho kha diang khan chim mi sa ko a van ti hna an chon dup dih ti si minung hmat ha ti wen sa ram maya nai mu li sa ve ya me ti hna a cian tuk cu ka wen ta nu dei khi ta ti a ngei lo mi pawl cu wen sa na hmun ai sa ya lo li sa ve ya me ti cang hna cho amin khun nak zo anun liu ah pha te man nai nan sala hi ti nan si cun ti hna chim ton kho le a van pe cang mi cu ma kha thin hat tuk cang ah ram dawtnak thinlung nei ti lo ma he ram dang ruahnak fak cu alus kho lo van ti ma ca cun longan committee pawl kha niu ma hin han suai tikah nangan chiata lungwa an tel kho lo kawlram hruaitu dingah nangan tan se bak lai cu pinah nangan chia tho pan lami an tel kho bak lo ti kha aka bak chim cu cu aka chimmi kha an van tuak avan chia July thlan hei kuan tha ve July kuan thi thi ah khan atu ah mi tampi nih cun zia Aung San version um tung lo ti nan ti cu Chian Thun version lawng pe um ko cu ti si cu mah Aung San thi hnu ah khan Chian Thun nih cu tak cu Chian Thun nih a tem ngai ve nan theih lo cun Chian Thun fapa hi kan hawikom si Je Thun si inn ah rawl ei mi ka si Ngila khan lio khan vanlawng na pei lehlang na va kal cu India an kalter cu India pinya simpa constitution expert pa pei an va sui cu mah ahcun ni da si ti si cun kan chun te pawl nih khan mah cung khan mu ti khan an van ser i nangan chia ta sai lo nangan do mu pa tu phia me so mi ba na pa na ta phia me mi mi tol kong him bun tol kong na na chia ta tian ti ko Mi cheukhat nih ziam ah hi a te a fa tiang an ti dong Aung San Suu Kyi an ti ei kan duh cu. Kan ram herh ning bantuk tu a si Aung San Suu Kyi tu hnawh salo. Do Aung San Suu Kyi kan upat khe ko e sinain a pa zong nih hin a rak chim lian Aung San Suu Kyi kum hnih te lawng da si cu hi ka fanu hi ram na Kawlram chung hruaitu se ti rak ruat nai sai lo te ram a dawt ca rak sui pe si cu. Cu bantuk cun hi ka constitution tuah lio han ram dawtnak thinlung in mah kha Hmailei cun kan Kawlram veitu ding hi ramdang thi cawh lo bak mi sana seh ti khi don duh bak cu. Cu lo cun ta tisan ngia lo ti cu. Tisan pho ko si. Tisa pho min tampi si ram kip ya. Mak the bak ning si cu. Cu ma khan tel mi si Aung San Suu Kyi tu sun tur no ram salo. Khat le kam tu no ram an si tiah a te mi pawl kha salo ti zong an ngai hlei lo an tin tu an tu ram nawl mi ti ka an dir peng ding ka so sanan vawlei cung kan Kawlram nih her ning bantukin an tuah mi si ko. Nangan chata cheu khan ma piu bu nangan ta nangan chata tui zo le ma piu bu ti mi kha mu a foinak kan chim se kha tiang kha tel mi sinak si ti kha.